Tanjung Jaya. Aku tahun 88 kayaknya. 88 mulai mana, Pen? Mulai Samarinda tadinya. Oh, Samarinda. Banjar, Banjar. Banjar di mana, Pen? Di Nagara. Oh, Nagara. Ada Kandangan. Kandangan Dalam. Oh, Gambah Dalam nih. Kenapa sampai jauh datang sini, Pian? Ya, namanya mencari hidup. Alhamdulillah ya, ya, amin. Kada mesti harus di apa, di rumah seorang aja. Iya. Ini berapa tahun sudah cuma ini, Pak? 30 tahun lah. 30 tahun. 30 tahun, alhamdulillah ya, amin. Ini siapa berjualan soto lah, tapi kami tadi yang bingung kenapa jadi soto, kada soto lah. Soto itu kan bahasa Jawa. Iya. Di Banjar kada ada sutu, kada ada soto, yang ada sutu. Sutu. Nah, luar biasa. Aslinya bahasa kita. Iya, jadi di desa situ lah penjualan. Desa situ. Desa situ lah, pelanggannya pang mana? Ya, bubuhan sini ada yang Banjar, ada yang Cina, oh, ada Bugis. Oh, suka jua lah. Suka. Tapi pian ini sotonya tuh apakah kayak soto bujur kayak di Banjar atau kayak di Makassar? Kayak di Banjar. Di Makassar tuh kan dicepoknya nah, yang soto tuh kan pakai apa? Hintalu mentah kan di Makassar. Tidak ada. Tapi asli lah. Asli Banjar. No, luar biasa. Jadi tiap hari kapan menjual? Pedatuan Banjar nang kaya apa nang mencapai yang diajarkan turun temurun nang kaya itu aja ya. Alhamdulillah. Biar ke sini dulu memang berjualan kah atau ada? Ada. Kami kan begawi di Unmul, limbah itu dipindahkan ke sini pada saat UB itu buka. Oh. Terus setelah lawas UB jadi negeri, kita pensiun, ya sudah, beganai di sini. Oh, jadi pian di Mulaman dulu lah. Oh, di situ asalnya pas pian pensiun ke sini lah. Jadi dipindah tuh setelah pian pensiun kah pindah ke sini atau sebelum pensiun? Sebelum pensiun. Sudah pindah sini, pindah ke universitas? Universitas Borneo. Oh, Borneo. Oh, jadi imbah itu kita keluar kan, selesai. Sekarang jadi wahini pengurus LPM, Lembaga Pemberdayaan Masyarakat. Oh, Lembaga Pemberdayaan Masyarakat. Pian di KBB mas, tempat lah pian? Aku di KBB kalau kada salah wakil ketua kalau kada salah. Wakil ketua lah. Kalau di sini kan Pak Hasan Basri, tadi malam aku ketemuan, Pak, ya? Itu Pak Hasan Basri. Tarakan. Iya. Tapi yang anunya kan ada dua nih. Pak Hasan Basri itu provinsi kada tahu jua. Tarakan aja itu. Nah, ada Ridho. Hah? Ridho Asnawi, ada jua. Oh, itu KBB mana itu? KBB Kaltara. Kaltara, oh, berarti itu provinsi. Mungkin kalau anu, Tarakan aja Hasan Basri kan. Kita berharap adanya KBBKT ini bisa mengayomi bubuhan kita yang ada di perantauan. Oh. Khususnya orang yang sakit, bubuhan yang sakit, ya, kalau bubuhan yang terlantar, daripada membari supan kita bulikakan. Nah. Tujuannya kan nang kaya itu. Nah, tapi pada kenyataannya masing-masing berjalan sorang-sorang. Oh, kaya itu lah, Pak. Nah, Hasan Basri kada tahu ke mana berjalannya, yang lain ke mana berjalannya, ada kali. Oh, kaya itu lah. Nah, yang kedua, kita hendak mempopulerkan kuliner Banjar. Banjar. Itu nang Sepian nih. Nah, nang kaya apa? Kan kalau mulai dari wadainya, makanan, makanan yang lainnya, nah, artinya kita promosi lah. Iya. Banua kita nang kaya apa nah? Iya. Nah, kemudian pariwisatanya apa yang bisa pian kunjungi di sana? Nah, ya kalau apalagi wahini kan Pak Arian, apa Arian tuh apa? Apa peribahasanya baisiban ampat sampai di Banjar. Bujur, nah, asal kompak lah. Asal kompak. Oh, ini kada kesan berjalan ke sana seikung. Nah, ini berjalan ke sana seikung. Oh, kaya itulah. Nah. Pian pang pernah diundang dalam pertemuan di KKBB KO tuh, KT KO? Ya, sejak dibentuk kada pernah diundang kita. Oh. Ngarannya pembentukan. Oh. Tapi secara ini kan kita di sini ada Banjar Kandangan, ada Barabai, ada Amuntai, ada Martapura. Jadi, nah, itu kita grup-grup itu maksud kita, yang grup apa? Kelompok daerah nih. Kelompok daerah nih. Kelompok daerah ini Banjar Kandangan. Ya. Soto Kandangan, katupat Kandangan. Kandangan. Nah. Dipopulerkan. Nah, itu Tapin mungkin. Ya. Soto Tapin nang kaya apa? Atau rimpi kah? Kan beda-beda. Atau rimpi kah? Nah. Kan. beda-beda tuh. Ya, ya, ya. Setiap daerah tuh beisi kuliner yang masing-masing. Masing-masing. Dipopulerkan lah. Nah, dipopulerkan di sini sebagai wahana destinasi wisata di kuliner di daerah kita. Kan kayak itu maksud kita. Mempromosikan. Berarti pian membangun ini salah satu tujuannya seperti itu. Itu. Nah, jadi kan makanya ikam baca bahasa Banjar nah. Nah, es soto. Nah, kupi susu. Nah, kupi hirang. Di Banjar kada ada kopi, kada ada. Ada kopi, kopi Jawa tuh lah. Nah, kalau kopi Jawa. Jadi kalau O pecah itu jua, hanyar urang Banjar. Nah, jadi kalau O pecah tuh urang Banjar. Kalau O bulat itu urang Jawa aja sih deh. Ya. Nah, nah. Mamarut nyiur di atas jukung, jukung bahanyut di Sungai Kampar. Iya. Amun pian tarasa lapar, singgah haja di Soto Banjar. Sor, sor, sor. Nah. Mantap. Itu. Ulun kudaki sambil-sambil lah. Iya, iya, iya. Ini busarah nih. Burung perkutut tarabang tinggi hinggap setumat di kayu ulin. Iya. Amun pian taganang hati, handak makan sop ayam Julak Irin. Nah, aduh, luar biasa. Tapi pian ini, anak cucu pian ini bahasa Banjar jua kada kawa ini nih? Ada bahasa Banjar, ada bahasa Melayu lah. Melayu. Oh, ini, ini. Ini apa lagi baca pang pian lagi nih? Nah, Martapura, singgah satumat di Tanjung Pinang. Ya. Malihat raja babaju kuning, rasa hati kapingin makan nasi kuning. Nah, itu. Itu tarabang burung di Kaliangat. Nah. Hinggap satumat di pohon mati. Iya. Hati bingung, parut terasa lapar, handak makan patin babanam. Barang aja. Bukan kopi ginseng lain, kupi ginseng. Nah, asli banar sini, bisa ke hulu sungai bujuran. Kada paham. Kada paham. Anu nulis gogodoh. Harusnya gogodoh. Cuma gambarnya sanggar, kalau ditulisnya sanggar. Sanggar. Oh, no. Salah. Salah sedikit kada apa-apa itu, tapi harusnya gogodoh. Ya. Apalagi nang sikung anu cakuduk. Nah. Ada cakuduk ini, jalabia aja, nah, ya. Kayak kita dulu kan. Kadang kami kada lakas, supaya kami kada repot. Oh, nah, repot, langsung bulik kah? Inggih. Kada makan dulu kah? Aduh, salah. Oh, iya, kada marasa ya, kada, anu julak. Kada, kami kada repot, hakun mana, cuma insya Allah repot, nah. Dapat pulang. Nah, Allah, Allah. Ya, pemirsa TV Banjar, kami yang ada di Kota Tarakan kada tenyangka terdapat Julak Irin. Ya. Bukan biasa, Pak, ya, Pak, ini belum. Hairin Majid. Pak Hairin Majid luar biasa. Sidin handak melestarikan budaya Banjar. Jangan sampai budaya Banjar tuh hilang. Hilang. Hanya tahu oleh kisah-kisah aja. Makanya dengan ada di sini nih, di sini maksud sidin anak-anak cucu tuh tahu bahasa Banjar sebujurannya. Nyambat soto tuh kada soto, kada sutu. Nah, terdapat udah sih. Nah, ini nih dari bos Bano Banjar TV. Oh, iya kah? Iya, iya. Sidin. Luar biasa. Sidin handak mempopulerkan Hairin Majid, nah. Iya, iya, iya. Paling penting itu sihat dulu. Sihat, sihat. Sihat. Luar biasa. Iya. Ya, ulun bahancap banar nih. Nggih, ayo, nggih. Maaf. Mudah-mudahan selamat sampai. Talihat soto banar, lo singgah. Ini kan kami ini. Karena kalau soto Jawa. Nggih, nggih. Nah, jadi kalau soto Tim Batitikulaan Banjar, Banjar TV yang melakukan perjalanan dari Banjarmasin arah ke Tiga Negara ini berada di salah satu di wilayah pulau, namanya Pulau Tarakan, dan kotanya juga Kota Tarakan. Luar biasa. Menurut cerita, Tarakan itu berasal dari kata tarak dan akan. Tarak artinya singgah, akan artinya makan, untuk singgah makan. Dan di sini, ini abang, abang di sini didominasi masyarakat dari Sulawesi. Begitukah abang ceritanya di sini? Gimana, Bang? Iya, seperti itu. Seperti itu, Bang. Oh, gitu ya. Kalau di sini penduduknya sekitar berapa, Bang? Untuk sementara ini menurut data itu sekitar 250 ribu. 250 ribu? Tarakan. Padahal kotanya cukup berapa luas ya? Pulaunya sendiri menurut data dari pemerintah itu 250 kilometer persegi. 200 kilometer persegi. Kotanya sendiri, Tarakan? Ya. Kotanya? Kota sendiri kita nggak tahu berapa. Nggak tahu, luas. Dari pendataan ini yang memang terbesar memang penduduk dari Sulawesi ya asalnya? Sepertinya iya. Ya, lalu Jawa. Setelah itu, Jawa. Petamburan. Wah, ini beliau orang Sulawesi. Tapi orang Sulawesi itu nggak bisa bilang nama saya Hasan. Tapi saya, kalau Hasan apa? Kalau orang Sulawesi bilang Hasang. Nah, gitu ya, Bang. Iya. Nah. Tapi mungkin karena, apa namanya, sudah generasi terbaru, ya toh, sehingga bahasa-bahasa ini nanti hilang. Hilang sudah. Ya, toh. Tetapi orang Sulawesi ini nggak konsisten juga, kata Abang. Kalau bilang udang, taunya udang, tapi bilang udan. Berarti nggak ada artinya ya, Bang? Memang gitu ya, Bang? Mungkin dulu seperti itu. Terus itu, tapi masih nggak sekarang seperti itu? Mungkin. Sekarang mungkin sudah. Sudah nggak ada lagi seperti itu. Kalau itu udah maju. Abang ini jabatannya aja apa? Ketua Dewan Kehormatan. Dewan Kehormatan UII. Wah, Kalimantan Utara. Profesi sama saya, saya juga wartawan ya. Saya juga punya teman, punya teman. Abang juga punya teman, sama temannya. Luar biasa. Ini memang internasional nggak, Bang, ini? Benar ini? Iya, internasional. Oh. Ya, artinya penerbangan ke luar negeri, ke Malaysia ada. Ada. Iya, iya. Tahu. Iya. Iya. Tahu. Walaupun satu. Walaupun satu. Wah, saya, Bang. Luar biasa. Bubuhan kulaan Banjar TV, ini Bandar Internasional Juwata International Airport, International Airport. Walaupun hanya satu penerbangan menuju Tawau, tapi inilah bandara satu-satunya di dunia mungkin yang mengaku international airport, tapi hanya satu penerbangan yang pergi ke luar negeri. Tapi lebih bagus daripada apa yang sudah dilakukan di Banjarmasin. Sampai hari ini kita belum international airport. Syamsudinur masih domestic airport. Bubuhan kulaan Banjar TV, saat ini kami berada di Bandar Internasional Tawau di kota Tawau, di negara bagian Sabah, Malaysia Timur. Alhamdulillah kita bisa menjajak tanah Tawau. Pertama kali ku bingung kaya apa tanah Tawau tuh, ku periksa tanahnya sama aja lawan di Banua jua. Ya, jaku nih, malah tanamannya sama aja jua. Cuma daerah aja daerah Malaysia, padahal sama aja jua. Semenanjung Melayu lawan orang Banjar tuh sebangsa dan setanah apa, semelayu. Melayu di sana di atas. Ini apa ini? Ini tanah Borneo. Oh, tanah Borneo, masih tanah Borneo, bodoh sudah lo. Tapi kada apa-apa. Ini ngarannya tanah Borneo, tetapi negaranya negara orang lain. Inilah Paman Anu melaporkan lawan Pak Muhammad Ari melaporkan. Nah, ini kita tim Batitikulaan yang berjumlah 16 anggota. Ini berada di Kuta Malaysia, Malaysia bagian timur. Di Kalimantan jua, cuma di utaranya. Nah, ngarannya Tawau. Nah, perjalanan kami dari Tarakan tadi menuju Tawau selama 35 menit. Jadi kalau sampai ke Tawau ini, pas kami handak manukar pulsa, kada kawa lagi rupiah. Harus diurupakan lawan ringgit. Ringgit dengan nilai sekitar 3.600. Oh, 1 ringgit itu 3.600 rupiah. Nah, kita berada di Tawau, handak makanan. Nah, di rumah makan ngarannya Yasin Curry House. Oh, dining hall, aircon. Apa tuh? Cuma Ustaz, Bang? Dining hall. Noe. Kada tahu jua. Ayo sudah, kita masuk aja makan. Nah, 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 ya. Ya, nah, kita Batitikulaan. Kulaan ada di sebuah rumah makan. Rumah makan apa namanya tadi? Yasin. Yasin Kari. Oh. Hus, hus, hus. Bingung kami, bingung kami handak mesannya. Bingung. Karena, nah, bingung kita nah. Kolka masala tanduri. Nah, apa ini? Raja nan tanduri. Nah, nah, surut nah. Apa ini? Ayam tanduri. Nah, ayam cili. Nah, ayam cili, ayam cili. Ayam halus. Nah. Kenapa aja masak abang aja? Ayam tikka. Nah, berarti ada ayam SD. Ayam tikka, berarti ada ayam SD. Nah, ayam tenggiri kebab. Wow. Nah. Apa ini makanan nah? Aduh, tapi kada apa-apa. Akhirnya kami milih apa nah? Karena kebanyakan nang pina membingungan kepala ini nah, bingung. Akhirnya jatuh pilihan pada kari iwak, kari ikan. Nah, mana iwak? Ini iwak ikan. Nah, kayaknya aku takuni bubuhan ungkuh gin umpat ini jua. Ungkuh umpat ini jua nah. Nah, umpat ini jua ungkuh. Ini apa? Ketimbang bingung kita kada tahu kaluarnya nang apa. Lebih baik, lebih baik kita iwak. Nah, itu pang kami pesan lima langsung. Luar biasa. Apa-apakah nasi putih tambah sayuran ya ongkoh. Udah ham. Inilah tim Batiti Kulaan berada di Kota Tawau, Malaysia Timur.